sonnait astronomique. Alors que finissait la journée estivale, nous marchions, toi pendu à mon bras, moi rêvant, à ces mondes lointains dont je parle souvent. Aussi regardais-tu chaque étoile en rivale. Au retour, à l'endroit où la côte dévale, tes genoux fléchis sous le charme énervant de la soirée des senteurs qu'avait le vent. Vénus, dans l'ouest doré, se baignait triomphale. Puis, là d'amour, levant les yeux languissamment, nous avons eu tous deux un long tressaillement, sous la sérénité du rayon planétaire. Sans doute, à cet instant, deux amants, dans Vénus, arrêtés en des bois aux parfums inconnus, ont, entre deux baisers, regardé notre terre. Sonnait madrigal. J'ai voulu des jardins pleins de roses fleuries. J'ai rêvé de l'Éden où vivantes fieries, de lacs bleus, d'horizontons de pierreries. Mais je ne veux plus rien. Il suffit que tu ris. Car, rose et muguet, tes lèvres, tes dents, plus que l'Éden, sont but de désirs imprudents. Et tes yeux sont des lacs de saphir. Et dedans s'ouvrent des horizons sans fin, des cieux ardents. Corps musqué sous la gaze où l'or lamé s'étale, nef, hachiche, je rêvais l'ivresse orientale, et mon rêve s'incarne en ta beauté fatale. Car, plus encore, qu'en mes plus fantastiques vœux, j'ai trouvé de parfums dans l'or de tes cheveux, d'ivresse à m'entourer de tes beaux bras nerveux. Soir éternel, dans le parc, les oiseaux se querellent entre eux. Après la promenade dans de sombres allées, on rentre, on mange ensemble, et tant de voix mêlées n'empêchent pas les doux regards, furtifs, heureux. Et la chambre drapée en tulle vaporeux, rose de la lueur des veilleuses voilées, où ne sonnent jamais les heures désolées, parfum persuadeur qui monte du lit creux. Elle vient et se livre à mes bras, toute fraîche, d'avoir senti passer l'air solennel du soir sur son corps opulent, sous les plis du peignoir. À bas peignoir, le lit en baume, ô fleurs de pêche, des épaules, des seins frissonnants et peureux. Dans le parc, les oiseaux se font l'amour entre eux. Sonnait Madame Fanny, A.P. Pour le surnaturel éclat des cheveux blonds, pour la neige du cou, l'aurore de la bouche, je rêve une peinture où, frêle, chaque touche, soit un sourire, pris d'efforts fervents et longs. Le fond, ciel de septembre où le soleil se couche, serait de saphir bleu, de rubis vermillon. Ma palette sur l'aile des papillons, mes pinceaux des brins de huppes d'oiseaux-mouches.
Je graverai d'abord avec un diamant, en très fin, le sourcil, l'œil, la joue et l'oreille. Conque rose écoutant mes vers malignement. Puis la poussière d'or et de nacre, pareil, aux éclairs de l'émail, au velours du pastel, teinterait ce portrait, pâle auprès du réel. Conseil, quand sur vos cheveux blonds et fauves au soleil, vous mettez des rubans de velours noir, méchante. Je pense aux tigres dont le pelage est pareil, fond roux, rayé de noir, splendeur de l'épouvante. Quand le rire fait luire au calice vermeil de vos lèvres, l'éclair de nacre inquiétante, quand s'émeut votre joue en feu, c'est un réveil de tigre, miaulement, dents blanches, mort qui tente. Et puis, regardez-vous. Même sans ce velours, quoique plus belle, enfin vous ressemblez toujours à celui que parfois votre bouche dénigre. D'ailleurs, si vous tombiez sous sa griffe une fois, on ne peut pas savoir qui l'on rencontre au bois. Madame, il ne faut pas dire de mal du tigre. La révolte, absurde et ridicule à force d'être rose, à force d'être blanche, à force de cheveux blonds, ondés, crépelés, à force d'avoir bleu les yeux, saphir trop vain de leur métempsychose. Absurde, puisqu'on n'en peut pas parler en prose. Ridicule, puisqu'on n'en a jamais vu d'eux, sauf peut-être dans des keepsakes nuageux. Dépasser le réel ainsi, c'est de la pose. C'en est même obsédant, puisque le vert des bois prend un ton d'émeraude impossible en peinture, s'il sert de fond à ses cheveux contre nature. Et ces blancheurs de peau sont cause quelquefois qu'on perdrait au respect des blancheurs que le rite classique admet. Les lys, la neige, ça mérite. Sonnait à Madame de M, ignorante ou plutôt dédaigneuse des mots et des perversités. Vous sachant hors d'atteinte, vous traversez la vie en aimant sans contrainte, tenant de votre charme aux faits les plus normaux. J'ai comme un souvenir vague, en de vieux émaux, un portrait lumineux de reine ou bien de sainte, à la grâce élancée, où je vous trouvais peinte, mieux que je ne ferais en alignant des mots. Comme la sainte, vous avez le don de plaire, sans recherche fiévreuse. Aussi votre âme claire, aux ouragans mondains, ne se troublera pas. Et vous avez encore, comme dans cette image, le fin et long aspect des reines Moyen-Âge, dont un peuple naïf et doux baisait les pas.
Sonnait à Madame S.C. Bien que parisienne en tout point, vous avez conservé dans votre être un parfum bucolique, legs immatériel des poèmes rêvés par votre mère. Ainsi votre forme s'explique. En effet, votre voix a des sons dérivés, du parler berrichon lent et mélancolique. Et tous vos mouvements, que j'ai bien observés, me font penser à Ruth, la glaneuse biblique. De vous s'échappe un vague arôme de foin mûr, comme ceux des lézards qui dorment sur les murs. Vos yeux pleins de soleil sont prêts à toute alerte. Et, par bonté pour ceux que ces yeux ont touchés, sous des aspects mondains et roués, vous cachez que vous n'aimez au fond que la campagne verte. Sonnait à Madame S. de F. à travers la forêt des spontanéités, écartant les taillis, courant par les clairières et cherchant dans les mois des soifs aventurières l'oubli des paradis pour un instant quitté. Inquiète, cheveux flottants, yeux agités, vous allez cueillir des plantes singulières pour parfumer l'air fade et pour cacher les pierres de la prison terrestre où nous sommes jetés. Et puis, quand vous avez groupé les fleurs coupées, vous vous ressouvenez de l'idéal lointain, et leur éclat, devant ce souvenir, s'éteint. Alors l'ennui vous prend, vos mains inoccupées brisent les pâles fleurs et les jettent au vent, et vous recommencez ici, le jour suivant. Scène d'atelier. Sachant qu'elle est futile, et pour surprendre à l'aise ses pauses, vous parlez des théâtres, des soirs, joyeux, de vous, marin, stoppant près des comptoirs, de la mer bleue et lourde attaquant la falaise. Autour du cou, papier d'un bouquet, cette fraise, le velours entourant les souples nonchaloirs, ses boucles sur le front, hiéroglyphes noirs, ses yeux dont vos récits calmaient l'ardeur mauvaise. Ses traits, cet abandon opulent et ses tons, vous en étiez, je crois, au club des mirlitons, ont passé sur la toile en quelques coups de brosse. Et la Parisienne, à regret, du sofa, se soulevant, dit « C'est charmant », puis étouffa ce soupir. Il ne m'a pas fait assez féroce. Sonnait à Mademoiselle Nelsie de S. Je crois que Mantegna vous a fait en peinture, droite dans le gazon rare et les arbres fins, au bord d'une mer bleue, où, civils, des dauphins, escortent des vaisseaux à la basse mature. Vous menez, garrottés d'une rouge ceinture, des amours, sans souci de leurs pleurs vrais ou fins. Vous rêvez des projets dont nul ne sait les fins, laissant vos cheveux d'or flotter à l'aventure. Ou, prêtresse venue avec les chefs normands,
C'était vous qui rendiez dociles et dormants, par vos chansons, les flots insoumis de la Seine. Échappé à d'anciens tableaux, d'anciens romans. Ainsi, votre beauté m'étonne sur la scène, du monde de nos joues, pauvre en enchantement. Don Juan, au bord d'un étang bleu dont l'eau se ride, sous le vent discret d'une nuit d'été, parmi les jasmins, foulant l'herbe humide, avez-vous jamais, rêveur, écouté la voix de la Vierge émue timide, qui furtive, un soir, pour vous a quitté, le foyer ami, et puis froid et vide, où les parents morts, plus rien n'est resté. Parfum de poison, volupté cruelle, d'avoir arraché du sol ce lys frêle et d'avoir hâté l'œuvre des tombeaux. Ô destruction, de quels âpres charmes es-tu donc paré? Mais, voilé de larmes, pourquoi les yeux clairs en sont-ils plus beaux? J'ai bâti dans ma fantaisie un théâtre au décor d'hiver, magique palais, grand bois vert, pour y jouer ma poésie. Un peu trop au hasard choisi, la jeune première à l'envers récite quelquefois mes vers. Faute de mieux, je m'extasie, et je déclame avec tendeur qu'on me croirait prise à son phare, au phare que je lui mets moi-même. Non, sous le faux air virginal, je vois l'être inepte et vénal. Mais c'est le rôle seul que j'aime. Morale. Orner le monde avec son corps, avec son âme, être aussi beau qu'on peut dans nos sombres milieux, dire ce qu'on rêve et qu'on aime le mieux, c'est le devoir pour tout homme et pour toute femme. Les gens déshérités du ciel, qui n'ont ni flamme sous le front, ni rayon attirant dans les yeux, s'effarant de tes bons, lions insoucieux, t'en voulaient. Mais le vent moqueur a pris leur blâme. La splendeur de ta vie et tes vers scintillants te défendent, ainsi que les 13 volants, garde rose, dans leur frou-frou, ta moribonde. Elle et toi, jeune, beau, pour ceux qui t'auront lu, vous vivrez, c'est le prix de quiconque a voulu, avec son corps, avec son âme orner le monde. À venir, les coquelicots noirs, les bleuets fanés, dans le foin capiteux qui réjouit les tables, la lettre jaunie où mon aïeul respectable, à mon aïeul fit des serments surannés, la tabatière où mon grand-oncle a mis le nez,
le tric-trac incrusté sur la petite table, me ravissent. Ici, dans un temps supputable, mes vers vous raviront, vous qui n'êtes pas nés. Or, je suis très vivant. Le vent qui vient m'envoie une odeur d'aubépine en fleurs et de lilas. Le bruit de mes baisers couvre le bruit des glas. Ô lecteur à venir, qui vivez dans la joie des 16 ans, des lilas et des premiers baisers, vos amours font jouir mes os décomposés. Memento. Les êtres trépignants, amoureux de l'utile, passent le temps fuyard des combinaisons, d'actions porteurs, de canaux, de maisons, de commerce, où leur sens s'éteint ou se mutile. D'autres ont ici-bas un but aussi futile, fabriquant des tableaux, des vers, des oraisons, cela pour que leur nom dure quelques saisons, près des noms des chevaux vainqueurs au turf, rutiles. Vous avez pris la vie autrement. Vous pensez que l'agitation incessante, illusoire, n'est pas œuvre de Dieu, mais rôle d'infusoire. À rire en plein soleil croyait bien dépenser les lugubres instants d'un monde provisoire, et n'en le dissez pas comme les gens sensés. Tzigane, dans la course effarée et sans but de ma vie, dédaigneux des chemins déjà frayés, trop longs, j'ai franchi d'âpres monts, d'insidieux vallons. Ma trace avant longtemps n'y sera pas suivie. Sur le haut des sommets que nul prudent n'envie, les fins clochers, les lacs, frais miroirs, les champs blonds me parlent des pays trop tôt quittés. Allons, vite, vite, en avant. L'inconnu m'y convie. Devant moi, le brouillard recouvre les bois noirs. La musique entendue en un limpide soir résonne dans ma tête au rythme de l'allure. Le matin, je m'éveille au grelot du départ. En route, un vent nouveau baigne ma chevelure. Et je vais, fier de n'être attendu nulle part. Délabrement, comme un appartement vide au sale plafond, aux murs nus, écorchés par les clous des peintures, où sont déménagés les meubles, les tentures, où le sol est jonché de paille et de chiffon. Ainsi, dévasté par les destins, noir bouffon, mon esprit s'est rempli d'échos, de clarté dure. Les tableaux, rêves bleus et douce aventure, n'ont laissé que leurs traces écrites en trop profond. Que la pluie et le vent par la fenêtre ouverte couvrent de moisissures âcres et de mousse verte tous ces débris, horreur des souvenirs aimés. Quand ce délabrement, une nouvelle hôtesse, ne revient jamais traîner avec paresse sur de nouveaux tapis, ses peignoirs parfumés.
sonnait métaphysique. Dans ces cycles, si grands que l'âme s'en effraie, l'impulsion première en mouvement voulu s'exerce. Mais plus loin, la loi ne règne plus. La nébuleuse est, comme au hasard, déchirée. Le monde contingent où notre âme se ferait, péniblement la route au pays des élus. Comme au-delà du ciel, ces tourbillons velus s'agitent discordants dans la valse sacrée. Et puis, en pénétrant dans le cycle suivant, monde que n'atteint pas la loupe du savant, toute puissante, on voit régner la loi première. Et sous le front quand vint bas la grêle et le vent, les mondes de l'idée changeant leur lumière, tournent équilibrés dans un rythme vivant. Heure sereine, j'ai pénétré bien des mystères dont les humains sont ébahis. Grimoires de tous les pays, êtres et lois élémentaires. Les mots morts, les nombres austères, laissaient mes espoirs engourdis. L'amour m'ouvrit ses paradis et l'étreinte de ses panthères. Le pouvoir magique à mes mains se dérobe encore. Au jasmin, les chardons ont mêlé leur haine. Je n'en pleure pas, car le beau, que je rêve avant le tombeau, m'aura fait des heures sereines.